Pamiarsa, pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM level 3 sajebag Indonesia ring masan libur Nataru sampun kawangdeang oleh pemerintah. Raris kagentosin antuk uger-uger pawatesan. Kawijakan inucap taler kasanggra becik oleh pelaku usaha Bali. Yadiastun asapunika, angga UMKM krama wiadin baga pariwisata kaaptiang setata waspada tur disiplin nglaksanayang protokol kesehatan sajeroning ngemanggihin Bali sane aman tur sehat tatkala Nataru. Ketua DPD Perhimpunan Usaha Taman Rekreasi Indonesia Putri Bali, I Gusti Agung Ayu Indah Trimavoyuda, nyanggra becik kewijakan pemerintah indik pawangdean PPKM level 3. Para pelaku usaha janten pacang anut ring samian uger-uger pemerintah rikalaning nyanggra Nataru mangda sida nyuguhang wisata aman tur sehat. Dane nuekang, ring bulan Desember pinaka galah pinih becik majeng pelaku pariwisata, santukan wenten panincapan pangrauh wisatawan domestik. Punika mawinan protokol kesehatan kadadosang prasarat utama sajeroning nambakin panglalah virus COVID-19. Kaaptiang Bali kantun kadadosang genah tetujon utama pariwisata. Pinaka utsaha nambakin panglalah varian Omicron, Indah nugesang protokol kesehatan patut pisan kategepang tur kamargiang. Pengelola restoran saha hotel ring Sanur, Agung Widarma, maosang sampun sayaga nganutin kawijakan pemerintah utawi uger-uger ring soang-soang wewidangan. Ring kahanan mangkin, kawentenan kasus sampun sayan degdeg, indike punika patut karaksa becik. Ngiring sareng-sareng masikian ngemit Pulo Bali pinaka genah wisata sane aman tur sehat, malarapan ngrajekang protokol kesehatan tur nambakin panglimbakan virus anyar COVID-19. Bisnis Bali nguningayang.